Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ifeyo ngati achinyamata amene timagwira ntchito pa Central Region ngati media team, lero tikumufunira president wathu Professor Arthur Peter Mutharika zabwino zonse pamene wakwanisa zaka 85, komanso ndi chaka chimene tikukhulupirira kunena kuti professor akusintha zinthu m'Malawi muno. Tikubwerera ku utsogoleri wa masomphenya kuyambira pa 16 September. Kotero ife ngati Central Region Media Team tinachiona chinthu cha nzeru kuti tisangalale naye limodzi professor, ndipo tikumufunira thanzi labwino, tikumufunira zabwino zonse. Mulungu odziwa kudalisa adalise Inshallah, Professor Mutharika. Inshallah. Happy birthday, Professor. Happy birthday! Lero pamene dziko lino likumbukira kubadwanso kwa a Professor Arthur Peter Mutharika, iweyo ngati wachinyamata wa business, mwina ukakhale ndi uthenga wanji opita kwa a Professor Arthur Peter Mutharika pamene akubweranso kudzalamulira dziko lino kuyambira pa 16? Ine uthenga kwambiri wanga wa kuchokera kwa ine ngati mnyamata wa business, mafuno abwino koyamba a president athu, takusowani kwambiri muno mdziko la Malawi. Pamene dziko la Malawi lili pa msauso wa ndithu ndithu, awa amene akukwanirisa zimene analemba m'Baibulo, pamene Baibulo linayankhula kunena kuti tsoka kwa iye amene akukwanirisa zochitika za mdziko, dziko limene likuonongeka. A president, ife takusowani. Mawu athu oyamba ndi kuti takusowani. Tikufunani mafuno abwino pamene birthday yanu ili lero, komanso tikufunani mafuno abwino pamene tikukonzekera zisankho. Ife voti yathu ili kwa inu chifukwa tifuna business ipite patsogolo. Taona na president mmene business imene ilimo ndi mmene munayisiya, nthawi munayisiya inuyo. Zaka zonsezi 5 zimene tadusazi, palibe chilichonse chimene chachitika. Monga ife wachinyamata tikukhala anthu ofoka, even m'manyumba azibambo. Ife panopa tikukula, ndife tikupita ku uzibambo tsopano, koma tikukhalabe anthu ofoira m'manyumbamo chifukwa kuti zinthu sizikuyenda, zinthu sizili bwino yayi. Ndiye tikungopemphererani kuti no, Mulungu akudaliseni, Mulungu apitirize kupasani moyo wautali kuti dziko lino lizasinthe monga inu mmene mukufunira, monga dziko mmene likuyenera kuyendera dziko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.